Briak-briuk mabriakan, kebat-kebit makebetan. Mulai. Lu demen ati, Dut. Briak-briuk mabriakan, jebal-jebul tanpa bulu, tanpa kampit. Nah, kidang di langit di galang. Mulai ke dulu, lala lulu. Topeng lu sing mabulu. Tuding, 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 tuding. Tangtang kulintang jukut gedang matangkil-tangkil. Lima pedang dang inggih beli pintu. Bener, luwih dawa patut. Dut! Ya. Awas, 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 Kakak Dut! Woi, uli cai, Beli. Kitan cai, kitan cai bebas. Yén nak liang uli sedur tanah, sebetel langit, cara kilap bercanda, Beli. Wih, kéngkén tiang, Dut. Wih, cedar. Oh, aja doh, aja doh, aja doh. Masa duran doh, Beli. Aja semawa. Masa duran semawa, Beli. Oh, aja kulan, aja kulan, aja kulan. Masa duran kulan, Beli. Wut, ya. Dadaban, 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 Dut. Jalan deh. Ores, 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 ores. Kan demen darma demerandang sarat. Sawaraga sang saduri likutut kanutan yasa yotama udun yosati sang sedang. Ndawar muraksaka. Waduh, Déwa Ratu Agung Beli. Tan ambat-ambat liangé padéwékan di lamunan jati. Wih, saja. Risukat i déwék prasida lantas mamekul mamarekang iring mahapura. Ngiring lantas sapamargan dané. Dané Sang Prabu. Ah, dané Gusti Patih. Dané Gusti Patih, ndén malu beli, ndén tangkil ka parang pepatikan. Oh, saja. Nah. Mapan i déwék katitah. Utus. Dané Sang Prabu, hah? Mapan tangkil ka parang pepatikan. Saja pesan dulu. Nah, jalan, Pak. Jalan, jalan. Kasep. Iwe dang jaga. Wut. Wut, awas, Wut. Wéh, jalan, jalan, jalan. Wut. Wih. Kéné liangé déwék. Angob saja nyantenang indik dresta Bali, Cetut. Wih, saja pesan. Wih. Apa buin cara jani ngamargiang ané madan karya? Karya. Wih, saja. Ané madan karya ngusaba désa. Wih, saja pesan. Yén beli mabakti cang matakon. Engkén. Adi bisa beli puyung, hansip malu beli. Nyakupan kara kalih. Nah. Nunas ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wih, saja pesan beli. Oh? Yén sing beliu nyén beli ngaturang bebedik yén to. Palu betulus nyén beli. Tuh, ané aliang. Oh. Walaupun setetes air selembar daun, icang. Kalau persembahanmu tulus ikhlas, kuterima baktimu dengan agung, tuh kéto nyén beli. Kéto suksemané, Cuk. Nah. Nah, icang matakon kén cai, Dut. Dadi matakon. Dharma Yadnya. Yadnya punia. Wih. Iraga bakti kén sesuunan sing kéto beli. Yadnya sing, Dut. Yadnya sing kéto. Patut sakéning mapunia. Yén yadnya. Oh, sekan hébat itu tak, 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 ngaé lawar, ngaé anyang putih. Eh, anyang barak, anyang putih. Oh, to madan yadnya. Nawang Dharma. Ndén malu, ndén malu. Jak kentungan sini. Wih. Wah, wih. Wih. Kéweh ajak beli kéné begug. Bin besik. Éngkén? Di apa? Jak ilang bener, oh. Jak kéweh sabar dah. Nah, suwiré. Saka gong masih. Saka gong anyeng, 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 anyeng. Mayadnya masih. Keram limané, aduh, iya limané kéto. Oh, masampan beli, raga subakti kén Betara, oh, subakti kén sesuunan. Iya, patut kéné mapunia. Raga dadi manusa idup di guminé sing lepas dadi kéto, oh, beli. Nah. Nah, Dut. Da bantang pesan da satuané, Dut. Wiréh Sang Hyang Medangga Dipati sampun sané mapesengan acala. Suba sané madan tajeg Sang Hyang Baskara Dipati. Oh, leres kawibawan idané. Jalan. Jalan, tangkil, bukarang. Ah, jalan, jalan. Enggak, gancangan pajalané. Mamitan lugra, mamitan lugra titiang. Parekan Aratu Puntuk lawan Adin titiang Ketut Kartala. Jaga nyanggra sapamedal Palungguh Aratu Dané Gusti Patih dinané mangkin. Durus, durus, durus Aratu. Oh, matangi. But. Gahang banyak ya, ya, beli tongos, beli. Nah. Ore wécil ri koryana patih sana pati nolo sawati. Woi, woi, iya Ratu. Aja, Dut. Yén sétan demen, hah? Sing bani. Apa buin jangkrik yang makan kita siap sing ada bani memunyi. Hah? Uriwa Sri Karamanira. Wangarang Sukiata gati kandang busana. Nah, apa buin ri kala ida ngangge pangangge kartaka patihan. Wih. Oh, mawibawa, mawibawa. Luwir kadi gelap sumerasa kaji sepikang rantuning parade. Wih, aja lah. Sanya, Dut. Terus, terus, terus. Luwir kadi Sang Hyang Kalantaka, bumi cilik saba kayu. Wih, minakadi Sang Hyang Kalantaka, ri angan itu. Wih. Gumeter ikang jagat raya rinasa. Wih, kadi rasa mageteran. Oh. Doleng, doleng ri, sapa mijil sira, Tuan? Titiang nénten nyuda sampun méméng matan titiang kalau malih. Wawi, wawi, bener. Apa yat kulian makan? Wih, napi mawinan asapunika? Wawan, tapi ngono. Dut. Yogia. Wih, terus. Metu karadnyan, metu kabinawa, ri kahanan pun sira. Wih, to ngaranan. Oh, ulian Aji Saraswati to pradnyan, pinggan, wicaksana, mawibawa. Wih, terus, terus, salah. Wilih, wilih, ri karamaning uler. Ayo, iya. Riwus pangarangsuk piaca gatra busana kapatihan. Wih, saluang. Napi malih Palungguh Ratu mumpung nganggé barang kapatihan. Inggih. Ratu Agung sing. Apa yatra pengertian? Wah, gelung kakala pingan, apa titis garuda muka. Wih, kok hidung muka gelung pingan, madaging petitis, lanying mujuké tancep. Oh, wah, tabeng dada, wah, kampuh geringsing ngringin loro. Woi, madaging tabeng dada, masaput, magegeg, ukiran, arang ukiran, arang gajah, arang gajah, woi. Wah, gelang, arang welang, wah, mas muncul, sarwa kencana. Gelang arang welang, oh, muncul sarwa mirah. Oh, kejang tuh. Woi, saja pesan tuh. Wala lancingan nyapuh jagat nurut. Nah, lanjut idune, oh, penunggal ring Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Woi, terus. Oh, sumpang dening sekar waripang. Woi, napi malih ring Ratu masumpang warna bang. Yo, yo. Apa ya keluar? Tengah puluh wani hanyumpang akan penampak sekar waripang. Napi mawinan Palungguh Ratu nyumpangan sekar bang? Ah, napi makartu nika? Wapan pilih utama yatu kanang gatining sekar. Wih, mapan sekar bang itu ané madan utama. Oh. Astananing pasek wetuning sastra. Wih. Pilih, pilih pasek. Oh. Oneng pangeran sekaning catur santiaga. Sayuwakti, sayuwakti, akan Ratu Gusti Patih. Wah, enak saya bukti. Nggih, terus, terus, terus. Ayo, dia. Wah, enak tuh diri sira tua. Ini jadi dia. Gusti Patih. Wanu manu wanu kanang samudra. Ring tengah pasir perempuan. Ya, iya. Wih, warna metejo ring tangan perempuan itu. Luir kadi Sang Hyang Baruna mangkana. Ayo, Dik. Ayo, ayo, ayo. Wih, ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, amuji. Wih, Dik, Dik. Iya. Wanu manu wanu kanang catus pada. Nyerepang titiang ring catus pada. Nah. Tangan kekalih mapapat. Nggih. Tangan jatuh kemudian. Nggih. Tangan papat sregep muang sanjata. Wis, jangan. Sregep sareng senjata. Oh. Tatkala angan Palungguh Ratu majeng ring muka. Nah. Tanganipun putih. Ah. Suara. Tatkala angan Palungguh Ratu majeng ring daging warnane barak. Ah, raka titiang ring kauh. Kauh. Ah. Warnan itu jenar. Nah. Ah. Mahadewa. Yang paling utara. Ah, benar. Warnane selem. Selem. Dewane Baru Wisnu. Baru Wisnu. Madya. Ah. Mahadewa. Ayo, anu, anu, anu. Woi, ini dia. Wayon, Raden. Iya, neden titiang. Duh. sira. Terus. Oh, inggih titiang, titiang Ratu. Titiang sampun siap, nénten nyupaken. Oh, terus bareng lawan sira tuan. Terus, terus. Alih ida dados tanda-tanda ring Sang Kemulan. Enak lumihat di kanang praja. Lemah limpah loh dinawi doro. Wih, liwasin, Dut, jangan, Dut. Oh, iya, iya. Wong mebokin merdu marwah di kanang. Wih, menang bulan. Yang makajaga kali rasa mertone dini di jagat Medang Kemulan. Apa yang Maafkan saya, Panjenengan. Ingat ya. Apa nih, ulun nang apa saudara maladi pinan ica. Ayo, Pak, iya. Mula saja mabéla, mabéla kén panjak subakti kén Narada. Adi nada mangkin juga. Ulun tan pinih-pinih né wasa malih. Nggih, sampunang milih dwasa malih. Jaga risa. Terus, jaga raking barang punika. Terus. Wéh, nak lingsir. Empu Barang menawa kita. Éh, naké lingsir sané mawasta Empu Barang Ratu. Dadi kita wani, mamangsa sakanané watang marikanang medang kembar. Dados purun Sang Maraga Yakti ngajengang watangan sané wénten di sétrané. Napiké patut, napiké wah. Tiang matakén ring angan dané Empu Barang. Yéki macan gading ané kanang medang kemulan dateng ri Ratu Kayuhan. Né sing adelén, patih. Di medang kemulan lakar nyaput. Bakal mancut jiwa pada manan si. Apan singsan ri palipola to, ngambekaken swadarmané maladi pinanca. Bojong, kelarang ané madan swadarma, dadi berat. Menyaluk, menyaluk, menitri, meselimbang, maupun kalau kreneng-kreneng ya di astu, mekek. Nah, niki kuén. Terus, terus, Guru Bala Sabang, eh. Panjang, eh. Patih Jandati. Beng, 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 kuping cai jani. Dadi bapu lenjok ada ning satru. Nah, apa mawinan bapu? Adi orang pelih. Apa mawinan? Ya, nah, anu, bau aku gitu, Janapati. Apa ngaran Janapati? Apa ngaran Janapati? Jana ngaran lampun. Pati ngaran. Apa lampus mangkana? Marasa kedék sira Naranata. Wih. Mirib Empu Barang pelih maca loka, wabading maca sastra. Nggih. Sayogi-yogi pangamahan swadarmané menadi pinandita. Ah, jak sing cocok. Apa pingaraning sulinggih? Suwi ngaranin luwih, linggih ngaranin genah. Mula ditu tongosané melah ané luung sepatutnya. Sepatutnya mang tonton rangi ané kepetengan. Kalau panjaké né sing nawang aku. Pang pertiwi keteken sira panjak prasama. Inggih, sayuwakti patut niku. Inggih, Guru Bala Sabang. Wéh, nénten cocok napari solah, mun pari dadap. Ampun meraga. Ya, anu, mati. Eh, cai, anu mati. Dadi yéki kasengguh lenjok sahanané satru. Nggih. Nanging rengon begitu kaya mangké. Rikala Hyang Betara Siwa tumuten marikanang mesti padu, matemahan Durga Birawi. Amangan sané watang, apa dia sinyal marikanang sunia loka. Wéh. Empu Bala. Betara Siwa. Lamu-lamu sojan adi wong pawistri. Wéh, unang munyi, unang munyi. Ing ulun wani lenyok marikanang Medang Kemulan, apan Narasingha Medang Kemulan. Anangun yadnya agung mara wantah ikanang Medang Kemulan. Wipraya tan prasida. Agelar agawe yadnya atiwa-tiwa. Nah, né mangkin titiang matur, mapan dané Sang Prabu madué karya sané utama, sing dadi nyalanang ané madan pitra yadnya, pangabenan sing dadi. Wéh, warah kita, warah. Itu sincal kok kaya pamargi kaya. Nah, iya, ané pamarginé ring sor amarjak ring duur. Sané sepatutné ané di betén mara margiang, pang bersih, pang suci, mara nglaksana karyané tegeh. Ané betul. Yén sama kono, ayo jak kabeh kudu kaya mati. Ya, jani lawan ni. Jani lawan ni. Apa barang? Yén mangkana. Lah enak. Wah, diotokan kuwi aja. Ya, saja wikan lawan jani, lawan jani, lawan, lawan. Oh, ya, oh, berarti ya. Né tinggalin jani. Dia bagawan bubareng. Bang tawang ké jani tinggalin. Mabur kita sira. Yé, barang.